Dak, buko air keda kok lube keno. Anok kuli kato tawa. Tak jayo jugo deh. Weh, keda air buko mapus mato. Beh, kito jale sikik nok gi hata delivery. Oke, dok tunggu, ลูกค้า dok tunggu, gaduh. Kito wak ธุรกิจ baru pulok. Kito jago lemu pulok. Keno lemu wak kito. Wak kito suruh beli lemu di lube ya. Jayo doh dio ni. Ba buleh mutu nah. Oh, be ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mai, mai masuk office kito dulu. Masuk office dah. Bereh, bereh. Masuk. Make dulu ubi kete. Make ubi kete. Kito wi di bed dah. Oh, tu eh. Panah ni mai duduk dale office kito dulu dah. Oh, tak ado gapo eh. Oh, molek office be. Sejuk molek dah. Oh. Hang geno buleh panggil ke kito, ado gapo? Kito panggil demo. Kito napok demo jayo. Demo rajin ya. Demo kijo baik berak napok. Basuh pinge napok. Wak mutu hata bare lagi kito napok. Demo jayo pah buleh beli mutu kito napok. Lah. Kawe napok demo duit banyok lo ni ke, demo jayo. Kito mitok demo mari pakak duit wak ธุรกิจ ngan kito lah. Ah, sore lagi ya kok eh. Ah, demo panggil saloh dah ni. Kito duk igak belale kok le bene duk tebelok itu yo. Kito segeri. Eh, tak buke muto pa ke duk kijo jua wak mutu kek bare berak. Muto pa sore lagi. Ni segeri. Oh, sedak begitu dah. Wak mato keri. Awe dak wi mo make. Awe muto pa make. Kok tu. Pasal ni ngajak ku royak apo? Geno tak royak tu keri, keri, keri. Ah, dek ajak kito pun mari ajak. Payah dia mu tak ado duit ni dah, duk kijo kok bene dah. Ado tak ado pun kito keno ambik adak dek, demo ajak kito keno mari. Bang, duduk semua ni. Semua. Weh. Hei, weh. Mugai, mugai. Masuk kok mano tubik kok tu? Ah, tak apo, ku gi. Tapi mu ingak. Stopa ni, sebelum yo nok kayo ah. Dok tiko semua nok tiko namo eh. Dok hata bare ko ore. Mu jale wak hino buleh eh kok maso tu ah. Kok Stopa lah ni ah. Jayo doh. Mu baru nok ambik wak pado. Baru tahu. Kok dah manusio hok kayo ni. Oh, wah. Apo agak? Gi. Tapi mu ingak.